Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Республикин Общество палатин председателӗпе Алексей Судленковпа тӗл пулчӗ. Алексей Судленков общество палатине кӑҫалхи ҫӗртме уйӑхӗренпе ертсе пырать. Михаил Игнатьева вӑл 3 уйӑхри ӗҫ кӑтартӑвӗсемпе, малашнехи тӗллевӗсемпе паллаштарчӗ. Чӑваш Енри общество палати Чӑваш Республикин ӗҫ тӑвакан влаҫ органӗсемпе, федераци тытӑмӗсемпе, вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Регионӑн социаллӑ пурнӑҫӗпе тата экономика аталанӑвӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусем тавра пӗрле канашлать. Халӑхран ыйту самай пуҫтарӑнать. Уйрӑмах вӗсем коммуналлӑ хуҫалӑхпа тата авариллӗ кил-ҫуртпа ҫыхӑннӑ. Ку таранччен граждансенчен килнӗ ыйтусене пӗрне те аякка сирсе хӑварман, палӑртрӗ Алексей Судленков. Ҫитес ҫул Чӑваш Республикин Общество палатине йӗркелесе янӑранпа 5 ҫул ҫитет. Михаил Игнатьев ку тытӑм республикӑра пурӑнакансене влаҫ органӗсемпе ҫыхӑнтарнине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Рябчиков.